Saku Sportingu mängija Anna-Marin Juksaar täna 4-0 võitisid, üks palju õnne. Täna vist õnnestus põhimõtteliselt kõik, mis õnnestuma pidi? Niivõrd kuivõrd, et esimene poolaeg oli veidi raskusi selle rütmi leidmisega, aga võib öelda, et lõpuks saime selle kätte. Mis teil täna see plaan selgelt oli? Oli teil mingisugused selged eesmärgid, mida te kindlasti tahtsite täna täita? Tahtsime lihtsalt oma mängu käima saada ja vastasel võimalikult raskeks selle elu teha. Sinul poolt ka täna värav, oled siin teist mängu järjest löönud värav, oled päris hea soos. Mis ise ütleksid, mis selle hea hoo taga peitub? Ma arvan, et on vaja lihtsalt lõpuni minna ja see on kõik. Järgmised mängud ka ees kindlasti ootamas, mis sa ütled, mida võib-olla veel peaks kindlasti parandama, mis täna võib-olla, millest täna võib-olla puudu jäi? Ma pean natuke mõtlema selle üle, aga kaitseliin võiks seda kompaktsust veidi parandada, just need pikad pallid ja võib-olla just see rünnakute lõpetamine ja rünnakute pikemalt mängimine. See on kõik, ma arvan. Olgu nii, aitäh sulle ja palju õnne veel kord.